Nimbag nga daw tayo manan amin, itinagan niya po tayo nga Heso Kristo, kada tayo manan ni Brother Dars, itiday tayo nga Grace Teacher Channel. Kat itiday tayo nga programa, apan tayo talantanin, kinipalawag, dagiti kang runaan nga banbanag, makatulong kada tayo, itini espirituan, apan nagbiag. Kat saan tayo mat nga liplipatan, gagayem, kinkakabsat, iti panang suporta, daytoy nga nanamo, nga YouTube channel tayo. Ket iti daytoy gundaway iti banag nga kayat ko nga lawlawagen ket noan niya iti kayat na nga sauen di baga ni Pablo iti Philippians chapter 2 verse 12 akong kunana continue to work out your own salvation with fear and trembling. Work out your own salvation with fear and trembling. Iti daytoy a bersikulo adda iti tallo nga banag nga kayat ko nga lawlawagan. Umuna, anya ti kayat na nga sawen iti fear and trembling. May kadwa, anya ti saan na nga kayat nga sawen iti work out your own salvation. Ken may katlo, anya ti kayat na nga sawen iti work out your own salvation. Apan tayo nga dagos iti muna, anya ti kayat na nga sawen iti fear and trembling. No, Ilocanon daytoy nga banag, ti kaya ti translation na kat, ti word for word, kat buteng kin tagtagargar. Ibagak daytoy kabsat, at ti kayat na nga sauwen, daytoy nga banag, kasaan nga iti literal nga buteng kin tagtagargar. Iso ano mabasbasam daytoy iti Biblia, saan na nga ibibilin nga masapol nga agbuteng kin agpagargar ka. Daytoy ket may isang figurative speech anaos usar iti Bible at ikayat na nga sauen ket takkel a panagraem wenno panagrespeto. Nausar met lang daytoy asao iti may kadua nga Korinto kapitulo 7 bersikulo 15 kunana jay isuga po na bumarbara ti ayat na kadatayo no malagip na iti sisasagana a panagtungpalyo. Iti panangasa nga iliyo kinkuana abinuyugan ti buteng kin pigirger. Sa nga kayat nga sawin ditoy nga daisuda ket agbubuteng da kin agpagpagargar da no dikat nabuyugan iti napalalo unay nga panagraem wenno panagrespeto. Kastamot lang ijay taga Efeso kapitulo 6 bersikulo 5 kunana jay dakay at tagabo agtulnog kayo as ipapasnek kadagiti apuyo ken ket agraem kayo kadakwada. Aramiden nyo daytoy ana imposuan akasla ni Kristo iti pagserserbian nyo. No nadlaw yo kabsat, adda iti nasao tayo nga agraem kayo kadakwada. Daytoy nga word nga agraem kayo kadakwada, no kitaem tinausar daytoy iti King James version tinausar ket fear and trembling. Idi man ay translate mat iti daytoy nga Ilocano translation nagbalin nga agraem. Nga maawan ti problema ijay kagayem kin kakabsat gapot ti kahit mat lang nga sauen iti fear kin trembling ket panagraem. Di ba? So ulitek no mabasbasa yo daytoy abanag iti Biblia daytoy fear and trembling saan na nga ibilbilin nga agbuteng kin agtagargar ka. No diket agraem ka iti napalalo. So apan tayo nga dagos iti may kadwa, anya ti saan na nga kayat nga sauen it work out your own salvation. Kahit ko ada kamaten daytoy abanag, sakbay tayo ay ipalawag no anya iti kayat na nga sauen. Gapota iti daytoy nga sinao ni Pablo, ket masansan amaos usar iti madi apakausaran. Tapno isuro iti madi nga konteksto. Apay gapota iti bukod kong obserbasyon, mas usar daytoy abanag, tapno isuro iti work-based salvation a klase iti pannakaisalakan. Masapul ang maawatan tayo at isao ang nausar, iditoy ket work out. Saan nga? Work for. Ket daytoy nga duwa ket dakkel unay iti pagsinabalian na. No work for your own salvation, kahit nga sauen ket salvation by works. We know work-based salvation. Ngam itidakes na, masansan ang maisursuro daytoy nga work out your own salvation,
aasla iti kayat na nga sauen ket work for your own salvation. Ulitek, masansan nga maisursuro daytoy nga work out iti konteksto a work for. Isu asaan nga nakaskas daaw dagiti churches a work base iti sursuro da daytoy iti pinaka-favorite da nga linya nga isursuro. Ket isursuro da daytoy out of context. Adu dagiti agisursuro iti daytoy abanag tapno isuro da ang masapol nga itrabahoam iti pannakaisalakan mo. Iti konteksto nga agaramid ka, agtrabaho ka, tapno iti udi, masiguradom amagun-gunoan ka iti pannakaisalakan. Salvation by works, dayta kakabsat. Dayta akasta asursuro na lawag nga maibusor iti ebanghelyo ni Kristo. Dayto iti panunutin tayo gagayem kin kakabsat. Ni Pablo in palawag na nga nalaing iti ebanghelyo. Inlablaban na ken dinipdipensaan na iti panagbalin nga parabor iti ebanghelyo. Kuna na pay ijay nga mailunod kuma ti asino man nga agisuro iti daddo mga ebanghelyo. Tapos iti udi isu na mismo tinagabilin iti salvation by works. Idi no kas pangarigan mailunod isu na matlaeng iti bukod na nga sao. Ngem syempre saan nga kasta iti sitwasyon gagayem kin kakabsat. Gaputa saan nga salvation by works iti kayat nga sauen ni Apostol Pablo iti daytoy nga imbagana nga work out your own salvation. Takas ko na tayo work out saan nga work for. Anya garod ti kayat nga sauen daytoy nga work out. So daytoy iti maikatlo nga apan tayo lawlawagan. No kunan na workout halos parehas matlaan no kung kuna tayo a workout itatanga panawen. No kuna tayo intaw ag workout. We know a workout mo day tabagim. Saan mo kayat asaon nga agtrabaho ka tapno magunod mo we know i-earn mo day tanga bagim. Saan? No diket no kuna tayo nga i-workout mo ketapno i-exercise mo day ta abagim. Tarumbeng nga ma-exercise dayta nga bagim. Kasi iti kayat na nga sauen. Kastamot lang iti pan nakaisalakan, idi ko na nga work out your own salvation. Kahit na usarin tayo, i-exercise tayo, dayta apan nakaisalakan, adda kada tayo. Saan atap no i-earn, winugun-uden tayo palaang, winuberukon tayo palaang, dayta nga pan nakaisalakan. Work out means to exercise or to manifest. We know iti Ilocano, itrabahom. Work for means to earn. We know iti Ilocano, itrabahoam. No kuna tayo itrabahom day talugan mo, kahit na asauwen usaram day taalugan, itirumbeng nga pakausaran na. No kuna tayo met nga itrabahoam day talugan mo, kahit na nga sauwen nga agtrabaho ka, tapno mabayadam day ta lugan mo. Diba, dakkel ti pagsinabalian nagagayem kin kakabsat, daytoy duwa nga sao nga daytoy. Ket laglagipin tayo tinusar ni Pablo sao ditoy ket work out saan nga work for. Isursurot isu nga no kastoy ket garod, isuro tayo met kumagarod daytoy nga banag, daytoy nga work for iti context ay daytoy nga work out iti konteksto work out. Isu dayta i-workout mo dayta apan nakaisalakan tapno ipatungpal ti pagayataan kin panggep ti Dios di tabiyag mo. Akas kunana iti sumarano nga bersikulo ije taga Pilipos kapitulo 2 bersikulo 13 kanayon ngamin nga agtrabaho iti Dios kada kayo tapno pagbalinin na kayo asya ayat kin maadaan nga tungpal iti panggep na. Iti English, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purpose. Gaputa iti Diyos, isuna ti agtatrabaho ti kaunggan iti tunggal maysa kada tayo, kit isuna mismo ti mangmangted iti tarigagay kin pan nakabalin. Tapno,
Itrabaho tayo dayta apan nakaisalakan nga inawa tayo tapno maipatungpal ti panggap ti Dios iti biyag tayo. Agyaman natin kay panagdengeg ket sapay kumata da itinawatan tayo. God bless.